Masha ni mahkawn gara hku ka ai hpe e ngai n tsun ai, ngai mahkawn gara hku ka ai nga hpe e tsun dan mawa na hku re. Mahkawn ka mayu ai myit gaw anhte ni hka shin ai hkying ten hta mung anhte ni n tum n tam mahkawn ka mayu ai myit byin nga ai. Shing n rai, shat shamai shadu daw, shat shadu daw, tinang sharawng let shat shamai ni shadu daw ai hkying ten hta mahkawn ka mayu ai myit gaw byin ai aten ni nga ai. Dai ni rai sha, anhte ni ka ai mahkawn hpaw na me hte ka taw ai, dai hku ka taw nga ninglen mung anhte ni na myit hta e mahkawn ka mayu ai myit rawng ai aten ni nga ai. Shing n rai, anhte ni gaw mahkawn law hkra madat ai, madat na me anhte hkan hkawn ai, hkan hkawn na me mung, anhte ni mahkawn ka mayu ai myit ni nga wa ai. Dai hku madat na me mahkawn ka mayu ai myit byin ai. Shing n rai, anhte ni gaw ndai shu hkyin, grai tsawm ai shu hkyin ni hpe yu na mung, anhte na myit hta hkam sha wa ai, ding rai hkam sha jang, mahkawn ka mayu ai myit ni byin wa ai. Dai n re ai sha, anhte ni ndai she tsin ntsa kaw mahkawn ni hkawn ai, band ni hte mahkawn ni hkan hkawn ai, dai hku hkan hkawn let mung, tinang mahkawn, kawbai mahkawn hkawn mayu ai myit, mahkawn ka mayu ai myit byin wa ai. Shing n rai, anhte ni gaw video yu ai, video yu na, dai video kaw na jaw ai hkansa chet ni a majaw mung, anhte ni mahkawn ka mayu ai myit ni gaw shi de shi byin ai aten ni nga ai. Ok, anhte ni mahkawn ka mayu ai myit byin sai nga jang, kaja wa tatut ka na rai sai nga jang, anhte ni gaw instrument langai ngai chye ra, upama, ndai keyboard shing n rai, guitar, ndai hpan lahkawng hta na hpan mi ha chye tim, anhte ni gaw mahkawn hpe e mai ka mawa sai. Ok, anhte ni keyboard dum na mahkawn ka na rai jang mung, keyboard gaw bai chye dum ra ai hku rai nga ai. Dai hku piano dum na mahkawn ka na yang mung, dai piano gaw chye dum ra ai hku rai nga ai. Ok, anhte ni gaw instrument hte anhte ni gaw ndai mahkawn ka ai hte gaw matut manoi rai ra ai. Shing n rai, anhte ni gaw tingse hte dum na mahkawn ka na yang, tingse gaw bai chye dum ra ai hku rai nga ai. Ok, anhte ni mahkawn ka mayu ai myit rawng sai nga jang, ndai instrument langai ngai hte anhte gaw matut nna me anhte ni gaw mahkawn ka ra ai.